Salut tout le monde, aujourd'hui je vais vous montrer comment installer le Simsync SDDQ et comment le configurer. C'est quoi le Simsync? Le Simsync, c'est un outil de synchronisation qui synchronise les dossiers et fichiers du serveur à votre jeu. Donc, lorsque vous lancez la synchronisation, s'il vous manque une track, soit un skin, le mod, un DDF, il va vous l'installer pour vous. Bon, pour downloader le SimSync, il faut se rendre sur le site de la ligue concernée, donc Supporter du Québec. On se rend sur le site. On tape supporterduquebec.wifeo.com. Enter. On se rend sur Download. On clique sur la photo Simsyncpro SDDQ. Une fois téléchargé, on clique sur la petite flèche ici en bas. Affiché dans le dossier. Double-clic. Oui. Suivant. Suivant. Je suis d'accord. Suivant. Ici, il peut arriver que ce soit pas le bon chemin. Pour la simple raison, il y en a qui peuvent avoir placé le jeu soit sur une autre partition ou sur un autre disque dur. Si tel le cas, ici le petit carré avec trois petits points, on clique dessus, on s'en va dans ordinateur. Comme moi, c'est dans le E, R facteur, OK. On vérifie. R facteur, c'est bon. Suivant, démarrer, quitter. Bon, maintenant, on va l'installer, puis le configurer. Là, on est rendu à la configuration. On ferme la fenêtre. On se rend au dossier de notre jeu. Excusez. Non. Démarrer, ordinateur, local E. Vous, ça peut être CC, programme file x86 et même peut-être juste dans le C. Moi, c'est dans le E. R facteur. Là, on va voir le petit icône Simsyncpro. Bon, on va se créer un raccourci. Clic droite. Créer un raccourci. On le met sur le bureau. On ferme la fenêtre. Une fois sur le bureau, vous faites un clic. Il faut qu'il soit exécuté toujours en tant qu'administrateur. Pour ajuster cette fonction, on fait un clic droite sur l'icône. Propriété. Compatibilité. OK, moi c'est déjà coché. Si ça ne l'est pas, vous le cochez. Appliquer. OK. Maintenant, on clique sur l'icône.
Oui, ça va se refermer, mais on va le repartir. OK. Voilà le SimSync. Bon, tout d'abord, il y en a que peut-être ils l'ont déjà. Il peut arriver qu'il soit. Ici, vous pouvez voir toutes là, les ligues. Il faut sélectionner, comme pour la Super 2 du Québec, il faut sélectionner le Simsyncpro SDDQ.ini. Bon. Là, maintenant, pour vous montrer la synchronisation, comment ça va le faire, je vais ôter un circuit dans mon jeu, à titre d'exemple, parce que pour vous montrer le reste de la configuration. Supprimer. OK. Bon, là, on sélectionne la série qu'on veut avoir. Je sélectionne SDDQ BBM. OK. Maintenant, là, on lance la synchronisation. Pour lancer la synchronisation, être sûr qu'elle se fait bien, on va dans Options. On clique sur Préférer serveur principal. On fait ici Démarrer. La synchronisation commence. Bon, vous voyez, là, ici, il me manque le circuit Isbroughton. Vous voyez tous les fichiers aux endroits qui vont l'installer. Vous faites ici en haut à gauche OK. Et maintenant, il va vous l'installer dans votre jeu. Je comprends pas, c'est pas vite aujourd'hui. On va se rendre, on va se rendre.
On va faire une petite pause, là. Même que la synchronisation soit faite, je vais vous revenir. Bon, la synchronisation terminée, vous faites OK. Maintenant, si vous voulez, vous pouvez démarrer votre jeu à partir de ce bouton. Vous allez voir. Et voilà. En souhaitant que ce tuto vous a aidé et on se revoit à un prochain tuto.